Hambai, ani khajani media friends, tei oro phaimanjak phainai chini achukphang, meeting ni achukphang, chini sitting demonstration ni achukphang, chini sir Rabindra Debbarma, senior most MDC, tei oro phaimanjak phaikha chini TWF ni president, chini Sindhu Puina Jamatia, tei working president TWF ni Bina Rani Debbarma, tei ani gana o tongo bwskango YTF ni secretary, tei gana o tongo chini dara bo district Tipra Motha ni president, district president. Tini ni press meet ma khlaimani karon wngkha khe chwng bwskang 28, 29, 2 days continuously chwng sitting demonstration khlainani thangwi tongo. Abo wngkhe chini mul demand wngkhe three charter of demands. Number one hwnkha khe chwng Greater Tipraland Movement, a separate state under Article 2 and 3. Tai second number wngkhe an immediate implementation of 125th Amendment Bill in TTADC. Number three hwnkhe conducting village council election in TTADC. A kaitham point no twi no chwng 2 din dhorna chwng Dukmali Bazar Khumulwngo chwng assemble wngnai. Chwng o jaga o chwng chini Tipra Motha ni political district khajak tongo. Chwng aboni bisingo khopjakha Takarjola, Agartala, Choliram, tai Sodor West District miliwinai chwng Tipra Motha, YTF, tai TWF, je somosto chini Tipra Mothani supporter tongnai, kwrwng kwrwng jagani joto VC ni kom se kom chwng oro 3000 se above chwng oro gathering khainai Khumulwng hai jagao. Hwnkhe chwng a jagao kwbangma khlaijakha chini samung humung khlainani bagwi bo chwng chonglaikha, chwng jotono prepare, chwng jotono samung khlainani bagwi tabuk thiti. Tai joto phainai rokno bo haino kobokna muchungo, joto kha nangwi chini je point no twinai, tai chini o manthaino chwng tubui phaimanani, a demand no chwng success khlai manani bagwi nai joto borok no kha kaham yapharwi nai, joto participate khainani bagwi nai ang kha bai khuk bai kobok jao. Hambai.